Үтүө үмүт киэһэннээн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр эһигини кытта үгэс быһыытынан хас бээтинсэ аайы бу эфиргэ тахсар уонна биэрии. Ыытааччы Зоя Сылгытова. Барыгытын дьэ үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ бары күүтэр бырааһынньыкпыт саамай сааскы, саамай кыраһыабай кулун тутар ахсыс күнэ аан дойдутааҕы дьэ кэрэ аҥардар күннэринэн барыгытын ийэлэрбитин, эбээлэрбитин, эдьиийдэрбитин, балтыларбытын туох баар кэрэ аҥаардары барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Аха, уонна инньэ диэн туран, бүгүн дьэ арый да өрө көтөҕүллүүлээх биэрии буолаары турар. Эһиэхэ анаан күндү көрөөччүлэрбитигэр, ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыы олус интэриэһинэй дьон айар куттаах дьоннор кэлиэхтэрэ. Ыччакка биллэр дьэ саҥа тахсан эрэр ааттар, сулустар, талааннаах ырыаһыттар. Бииргэ буолуохха биһини кытта. Мин үөрэнэн хаалбыппын эйигинэн тыынарбын Халлаан сырдыыр уһуктаҕын миигинин буолбатах Түннүгүм аһаҕас мин тыынабын чэпчэкитик Хатылыбын бири эрэ Билэҕин доо түүннэри сатыы атахтарбын Харыһыйбакка кини сүрэҕэ бар Эн илигэр сүтэримэ ону Тоһутума ылбат ордук Түүҥҥү суоҕунан умайбыт тапталтан хаалбыт эрэ Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Чара бастакы ыалдьыппыт биһи студиябытыгар үксэ дьон таайбыта буола Аина Ильина Кокитока. Ага. Ой, Кокитока той киирэтин кытта студия вот умайа түстэ, чаҕылыйа түстэ, киһи отой эйиин көрөн наһаа сүргэтэ көтөҕүллэр эбит. Аха, отой бырааһынньык отой эйиин көрөн Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан Махтаал эйигин эмиэ. Дьэ, Аина, бастатан туран, Кокитока диэн туох көрөөччүлэрбитигэр бу саатын батта? Аха, псевдоним. Нууччалыы эттэхэ псевдонимын. Дьон үксэ бу холуур социальнай ситимҥэ көрөн Кокитока диэн билэллэр дуу, эбэтэр Аина Ильина диэнинэн дуу? Кокитока диэн псевдонимым. Оттон бастаан атын псевдонимнаах этим Аина диэн этэ. А маннык восклицательный онно на диэн. Онно урут саҕалыырбар ол электронный музыканы суруйар этим. Онно нуччалы Москваҕа сылдьаммын. Ол онтон уже куоракка кэлэн бараммын саҥа псевдонимнаах, онно уже как бы отохпун саҕалаабытым. Ыллыыр тохпун. От эти Москваҕа диэтин батта холобур баха хаһырыар кэлэн бар бэҕин бу көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэ хантан төрүттээххини ханнык улуустан Бэйэм аммабын. Аммаҕын? Амма Ээ, мин тоҕор Амма баахынайабын. Хоту индианатым. Покровка им ботах нар ыйталлар ол Покровка да Амма бэйэтэ. Мен холобур көрөн баран биитэр хоту дуу эбэтэр холобур кэлии баннык Отой уус тоҥ сахалы буотах батта. Американка индианылар. Оны хөҕөллөр буола уу сахалы хаҥардаххына уонна ырыалар Төрүт тылым. Төрүт аха. Нучча тылын хойутуу даже бериппитим. Уон саспар дуу, тоҕуспар дуу, уже уверена. Аммаҕа төрөөбүтүн? Хоох Санкт-Петербурга. Ээ, сиде. Ийэм студенткалыы дьон Санкт-Петербурга. Аҕам нучча, ийэм саха. Ээ, даҕаны. Ийэм амма. А так аммабын, аммаҕа улааппытым. Аа, хэп, ол интэриэһинэй. Онтон бу айар үлэҕин хаһааҥҥыттан хаҕалаабыккыный, оҕордеххиттэн дуу эбэтэр бу хаҥа холобур? Ыллырбын диэн. Вообще, примерно уже там 5 сыл индия курдук хэп ыллырым. Буолбута булу, уже баара булу. Онтон маннык саҕалаатаҕым дии бастаан. Уран диэн группаны кытта трек таһаарбыппыт. Онно клип тахсыбыта. Онтон уол оҕото диэн киинэҕэ ыллаабытым. Тураах диэн. Саундтрек курдук этэ киинэҕэ. Ону киирбитэ ол кэнтэн уже дьон истэн киирэн барбыта. Онно уже чэ уже бэйэм хуруйан киирэн барбытым. Онтон регги ыллаабытым, онтон кавер, онно билин аны бу Эти регги диэтин олата холобур эн ханнык холобур. Музыкаттан ыраах оҕус киһибин, һэ? Аа, оны бу эн өрүтүн ханныгый ырыаҕа, били ити арахсар, аха, нуучал этака жанрдарынан арахсар. Альтер-эго курдук диэхпин потому что... Ой, хаҥа иһиттим ини. Альтер-эго диэн. Ити Айына диэн дьигинэн тохпар бассар ти гитарнай ырыа бар, маннык более лирика эн курдук. Онтон Кокетока диэн тох маннык дерзкая, резкая регги, ити рэп. Арыйта тимнээх, эрчимнээх. Соҕус ырыаларга Кокетока дьигинэн бассар. От ити дьэ косаккар быһаарыахха батта. Кокетока эне хантан хайда хайбыккыный? Кокетока диэн японскайды айына диэн. А, японскай алфавиттан кулуур. Культураны хүлүр этим оҕо дьамынын аниме көрөр этим олин. Кокетока диэн тохпун талбытым. Бид дөрөһө тоннук аата хоох. Аха. Миэхэ ат бар. Де, оны ки кыджык холобур тутан хараға бырагаллар аата ди, оригинальный, интересный. Сороҕор дьон хатаан эппет так. А, хата билин Кокетока, кокетока, кокетока. Ага, жаре кокетока инне диэн туран эссе биир ырыаҕын истиэххэ. Халлан санарган төҥкөйөрө, Туман дьиэбитин бүрүйэр. Туох да буолбатаҕа курдуга, Ол ата кыһыммыт кэлбит. Түһэбит эйигин мин күммэр, Барытын бэйэм айбытым. Аргыйдык сирбитигэр түстэ Кыһын, кыһын Мин уоту эйиэхэ холботум Соҕотох бар түннүкпэр Хомойуох иһин бу барыта Мин түллэрбэр өйүм саныылла Тыалбыт туман буолбута Болҕойуу тохтобул Уонна хаһан, уонна Дьарайына ити Россия эстрадатын биллиилээх ырыаһыта Алсу ырыатын тылбаастаабыт эбиккин хахалы оны иһиттибит. Элбэх тайник тылбаастаабыт уонна хайдах маннык итин кэлбиккини бу тылбаас тылбаастыахха наада диэн хахалыыга Бу хатуртааҕыта механик рубрика бар буолбута. Именно бу биллэр ырыалары английскайды даҕаны, нууччалыы даҕаны маннык эстрада ырыаһыттарын ырыаларын именно бу бэм уже улааппыт ырыаларым булла Истем маннык фабрика звезд диye кудук. О, дьэн хөбүлээн истэр ырыаһыттар. Хөбүлээн истэр ырыаларым. Аны хайдары сахалыы истиэхим баар будум. Тоҕо диэтэххэ маннык переводтаатахпына хайдары тугун ис хоһоонун өссө үчүгдүк истэн билэр курдукпун. Ордук холобур ырыаны уже ис саҥаттан хоһоонун ордук өйдүүгүн да чугастык ылынан тылбаастаатахха. Баттата киһиэхэ төрөөбүт тылынан атыннык иһиллэр бу. Аха, аны бэйэм сөбүлээн тураммын оннук гынаммын дьоҥҥо олох киирдэҕэ ол. Үчүгэй рубрика буолла. Дьон бөҕө сэҥээрбит, аха, наһаа үчүгэй. Онно үгүс киһи хөхпүт этэ. Хахалы наһаа үчүгэй ыллыыр эбит нууча дии санаан бааллар батта. Соһуйаллар. Аха, онтон холобур туох ыарахаттары көстөҕүн тылбаастыырга хорох тыллара тутатына тылбаастыгын дуу эбэтэр Бар булааччы кахати русифицированный тыллар бааллар де. Миллион комментание кудук. Ону сахалыы тылга билин саҕара тылбытыгар хайдара хоох курдук. Ити, например, хайдара миллион комета индини кырдык уларыппытым бэ. Сулус индибидим. Кыратык уларытан Основной туга хаалар. Ис хоһооно. Аны өйдүүлэр курдук. А ити комета Джонни это да мелодия тона тыллара ватта ити эми социальный сетимге той была ылбыт тылбастаммыт ырыаң диэх хаһап батта уонна мин күндү көрөөччүлэр битигэр ханатыам этэ уонна эрэ биэриигэ дьэ иһи ыалдьыттар бытыгар холобур бу билигин кокетокаҕа эһи быһа эфиргэ эрийэн тиийэн баҕа санааҕытын эбэтэр ыйытыыларгытын туох интириэһиргииргитин ыйытыаххытын сөп. Төрдуон икки отутаҕыс тоҕуһуон хэттэ. Төрдуон икки отутаҕыс тоҕуһуон хэттэ экраҥҥа көстөн турар. Кытаатан эрийэн тиин уонна түгэнинэн туһанан Айыынаҕа дьэ Кокетокаҕа вопростаргытын биэрээрин. Күтэбит. Уонна маннык диэн ыйытаары гынабын, дьэ ырыа айаргар иэйии хантан ылааны холор Ой, миэхэ ыарахан вопрос. Олох ыйыталлара буолуо диэн санаабытым. Долгуйбутан. О, ровно ыйыттым. Миэхэ иэйим наар маннык. Тохтон бар кэлиэҕин. Вообще тохтон бар. Конкретно маннык тохтен хоох хайдары тугура гындахпына олох ейем обязательно кэлэн. Тон соҕотоон хаттахпына, в основном оннук своих мыслях инна хоһоон сүрүөн киэн бардахпына сороҕор маннык ардах ин түһэ турдаҕына ин диэ курдук хэбилүүбүн. Күһүн мин саамай хэбилүүр бириэмэ күһүн. Тата саха киһитэ били айылҕаҕа. Айылҕаҕа ин кэлээччи. Чугас. Сороҕор дьонтон кэлээччи, кэпсэттэхпинэ хайатахпына аны энергия маннык кэлэр. Онно резко уу маннык ырыаны хоруйах баарабын эбит. Бу ырыаны перевод баарабын. Дьэрэ Кокитока тугун түргэнэй диэбиккэ дылы 42 39 хэттэ номерге номно көрөөччүлэрбит бээлэри ыйытыылаах эрийэн кэллилэр. Алло. Алло, иһиллэр да? Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, Дьүөкиэһэннэн, күндү көрөөччүбүт. Сайына Ревин Амматтан. У, привет. Амматтан Сайына Ревин. Бу Хөп, аха, ыйытыыгын биэр, баһаалыста, күүтэбит. Бу дорообо мин дойдум сарсыардата диэн ыллыыр этиҥ дуо? Дойдум сарсыардата. Мин дойдум сарсыардата диэн ыллыыр кыыскын да. Уонна бэйэн Амматтан төрүттээххин доо. Биһи Амматтан төрүттээх диэн истибиппит. Хантан төрүттээххин иһин баһаалыста этэн колон. Ага. Бэйэм Санкт-Петербурга төрөөбүтүм да ийэм. А так эбээм миигин оҕор дэхпинэ олох айах ыйдаахпар Аммаҕа дьорбута. Онно ааппын Айына диэбитэ, олох сахалыы саҥарар диэн Аммаҕа дьуобута, так что дойдум Амма. Аха, Санкт-Петербургтан эбэҥ ылбыта, илдьэ барбыта. Баран миигин олох илдьэ барбыта. Аха, онтон эти эбээҥ диэтиҥ дии, эрдэ биһи кылгастык кэпсэтэн ылбыппытыгар этэн аһарбытын, эбээн эмиэ үрдээх творческай, айар куттаах киһи, ону көрөөччүлэрбитигэр билсиһиннэриэххэ. Мин эбээм Васильева Дария Егоровна Амма Даайыс диэн хоһоон суруйааччы. Оҕолорго да хоһоон суруйар, просто хоһоон да суруйар, кэпсээн да суруйар. Кинигэлэрдээх, Бичик диэн издательствоҕа тахар, публикуется. Вот, эбээм вообще миэхэ туох самый күндү мин эбээм эбээм курдук эбээм эбээм миэхэ пример. Сөп. Ага. Дьэ, өссө эрийэн кэллилэр биһиэхэ. Аха, бу эфиргэ таххабыт. Аха, дорообо. Браво. Аха, ыйытыыбытын биэрэбит. Хантан эрийэн кэллигит, быһа эфиргэ үлэлиибит. Быһа эфиргэ үөһээ бүлүүттэн эрийэн тиийдим. А, мин Саина бастакы учууталабын. Уа, бастакы учууталыҥ эбит. Аха. Аха, билсиһиннэриэххэ ааппытын. Ото Айина билэрэ буолуо. Татьяна Егоровна. Татьяна Егоровна. Привет! Екатерина Платоновна бар, Екатерина Платоновна ду, Татьяна Егоровна ду, Диана, потом привет! Екатерина Платоновна воспитательница буоллаҕа дии. Биһиэхэ классный руководитель этесе. Ой, дьэрэ долгутуулаах звонок буолан биэрдэ. Татьяна Егоровна. Айинаны көрөбүн эмин куруутун. А, ты Ой, меха Оны үөребин аха. Оҕолонно, кэргэннэннэ, холонно. Очень рада за тебя. Он эти тугун ыллырын эми наха сөбүлүүбүн. О, она очень махтал. Оны се бире диэхпин баҕарабын. Айина оҕо били тугун илиитинэн наһаа үчүгэй оҥоһуктар оҥорооччу. Ити поделкалар оҥорорун иһин наһаа сөбүлүүр этэ. Ону буоллаҕына билигин даҕаны онтукатын тута сылдьар эбит диэмин эмиэ ити хайгыы көрөбүн. Оҥоробут аха. Көмүлүөктэр оҥороҕун батта. Оҥоробут аха. Бэбинэн. О, Көмүлүөк оһохтору заказ Куоракка бардахпына Айина хаһан эрэ көрсүөхпүт бары. Ой, обязательно хуруйарын мехалох. Эп, махтал эриэн баччараахтан эриэн тиийбиккитигэр. Татьяна Егоровна. Чара билигин ырыабытын аха истиэхпит. Аина Илина Кокитока толоруутугар ырыабыт ата Комета. Комета. Эйигинэ суох барытатын Көтөбүн сулус курдук түргэнник Туох да буоллар мин булуоҕум эйигин Мин булуом эйигин, мин булуом эйигин Эйигинэ суох барытатын Көтөбүн сулус курдук түргэнник Туох да буоллар мин булуоҕум эйигин Мин булуом эйигин, мин булуом эйигин. Эйигинэ суох барытатын Көтөбүн сулус курдук түргэнник Туохта боллар мин булуоҕум эйигин Мин булуом эйигин, мин булуом эйигин Тыл халламытын сабар Үрүҥ хары эргитэн Кыыл курдук улуйар Оҕо курдук кини ытыр Буллахына миэхэ барытын Тохтотоҕун атын олохпун Эйигин сүтэрбит мин кэммэр Халлаантан ыйбыт сүппүтэ Ыйбыт сүппүтэ Эйигинэ суох барытатын Көтөбүн сулус курдук түргэнник Туох да буллар мин булуоҕум эйигин Мин булуом эйигин, мин булуом эйигин Эйигинэ суох барытатын Көтөбүн сулус курдук түргэнник Туох да буллар мин булуоҕум эйигин Мин булуом эйигин, мин булуом эйигин Эйигинэ суох барытатын Көтөбүн сулус курдук түргэнник Туох да буллар мин булуоҕум эйигин Мин булуом эйигин, мин булуом эйигин Махтал. Уонна хаһан, уонна Эн ылла олохку кэрэтин күндүтүн эн ылла эдэр саас. биһиэхэ. Эсэтэгүл махтал дьэрэ үтүөкэһэннэн биһиэхэ ыдьытты кэлбиккэр. Дьэ онно куйаар уола бары экраҥҥа көрбүккүт буолуо, үксэ билэргит буолуо. Дьэрэ Альберт бэйэн тускунан Бэйэм ой. Хантан төрүттэ тыына түс. Ханатан этэбин бу үс ыалдьыттарбыт студияҕа бары тыыннаах тыыллаатылар тот фонограмма им буотах онон төгүл дохсун тыстыаха бэбитигэр аха бэҕэ бэҕэ бэлэхтиэххэ. Бэйэм орто халыматын төрүттээхпин. Орто халыма сыбатай бөһүөлэгэ төрүттээхпин. Бэйэм буллаҕына оҕордахпыттан ылаллыыбын. Бэйэбин өйдөхпүттэн ылаллыыбын. Вот билигин буоллаҕына оттон бу ырыам ырыабын элбэхтэ быраҕар диэбитим били ырыабын. Онтон били хадда ырыа туһу хадда эрэ хатаммат курдук буолар. Ол иһиттэн били син биир хадда эрэ ылыахпын, айахпын, тутуохпун баҕарабын холобура. Ол иһин билиҥҥэ дьире ыллыы сылдьабын дьиэ курдук. Аха. Дьэ ити хос ааккын аны Куйаар уола. Куйаар уола Хайдах диэн кэлбитэй эйиэхэ? Ким эрэ сүбэлээбитэ дуу? Уох ити кэнники дьиҥэр если честно бэйэм да билбэппин диэбитим. Аха били бэйэм били айылҕаҕа наһаа чугаспын буоллаа дьорукуттан. Айылҕаҕа наһаа чугаспын, били ырыам барыта айылҕа туһунан буолааччы, буолар, уопсайынан онно били оҕо эрдэхпиттэн сулустарын аһа билээччибин. Дьүкээбили сөбүлээччибин. Онто хоту хотуттан төрүттээх диэх курдук те. Булт алт дьэ айылҕа кыдьык айылҕа оҕото. Уонна ол кэнники били ырыа бэйэм суруйар буолан бараммын толкуйдаатаҕым дьэ. Оттон били кэнники хадда били мода курдук бары ким эрэ уола, туох эрэ уола, мин эмиэ иччэҕинэ чэ куйаар уола барайпин. Кыыһа уола да. Оннук курдук чэ. Тонна билиҥҥи кэмҥэ тобили куйаар ситимэ индичилэрде. Ол куйаар киэҥник куйаар киҥ баҕар айымньыҥ тарҕаннын инден холобура эмиэ золталах буолан хэпэбит. Аты бу ырыал ырыаларгын бэйэҥ хуруйаҕын дуу мелодиятын эбэтэр көмөлөһөллөр. Ырыаларбын тоҕо дьаммын били дьон ырытын ылыр булаамчы. Ваня Трофимов ырытын ылатааччылар, адьас фольклорун үөрдэллэр дэ били. Ваня Трофимов ханнык ырыатын? Хат-хат. Сахамата диэн. Аха, сахамата. Оны билиҥҥэ дьүрөйдүүбүт. Хаамый биллэр ырыата. Онун ону ылыыр онтон халымаҕа биһиэхэ били ырыа суруйааччылар элбэхтэр. Бу холобура Василий Антипин. Бу билигин ыллаабыт ырыам, например, Василий, кини тыллара Василий Антипин. Кини тылла мелодията. Кини ырыата. Ити курдук ыллааммын. Онтон кэнники уже... Ылааҕын астынара уола. Мин ырыа. Привет диэххэ, Васяҕа. Онтон бэйэм дойдулаахтар бар эмиэ привет диэххэ буллаа. Түгэннэн туһанан батта. Түгэннэн туһанан буллаа. Онтон кэнники уже бэйэм били куйаар уола диэн бараммын бэйэм ырыа аҥын хуруйар буолбутум. Күстээхтик уже. Киһиэхэ аат аат киһиэхэ дьайар быһалаах диэбит курдук. Түмүккэ. Дьикти дебатта. Холобур уже бу хосаат ылынан баран хаддара иэйии киирэн иэйии киирэн киирэн барбыта. Миэхэ холобура иэйии буоллаҕына Хайдах киирэр бу уопсайынан бу творческай ырыааччыларга бу айылҕа айылҕаны кытта сибээстээн ханна эрэ сырдахха киирээччи суолга сырдахха хайдахха били өйгөр айа олороҕун дибээн например телефоҥҥа бан заметкаҕын суруйа олорооччу холобура ырыам тылларын Уонна Катикок уонна Аман маннык диэтилэр холобур ыраах айаҥҥа баран иһэн үксэ иэйии киирэр, эйиэх оннук бар да? Иэйии киирэр, аха оннук баар. Бу холобура гастролтан кэлбит биһи билигин соторутааҕыта. Онно сылдьаммын эмиэ били хоһоон бөҕөтүнчэ айаннаан иһэнчэ хайаабытым, Кэлэн баран запистыгын. Онтон запистыам диэби курдук. Ото мин били ытаан-соҥон тураммын оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын били компьютер ылларбытым дьоммор. Күспүнэн. Онньооригин буолбатах били мин наһаа интиһэргээччибин били ырыаны хайдах оҥороллоруй, кинини хайдах усталларый, хайдах монтажтыылларый диэн мин били онно ылларабын, онно биһиэхэ били интернетпыт наһаа ыарахан буолуохата. Биир мегабайт икки холкуга этэ. Он гигабайт улу сирбет тыһынча буолар. Аха, ону чэ, ону ону ол дьэбэккэбин дьэл. Дьомун иэскэ киллэрэ киллэрэ били. Это билбэт буллагам дии били. Айар отой Adobe Premiere араас тугун скачивайдаан, программаны скачивайдаан, били ырыы оҥорор тохтора скачивайдаан диэбит курдук. Биһон тыһынчаҕа дьоммун иэскэ ян. Оҕо эрдэххиттэн эбит батта. Оҕо эрдэхпиттэн. Хаасыс хаасыр буолбутум. Онтон уже билигин онтугайым бэйэбэр туһалаах. Билигин уже холобура ырыабын игин аранжировкабын чэби бэйэм оҥостоммун. Это бэйэбэр наһаа көмөлөһөр. Олохпор да көмөлөһөр. Вот, онон дьоммор махтанабын за компьютер. Биир туох атыыласпыт атыылаһы отой элбэҕи быһаар холуур буолан тахсар. Баҕатын ситистэҕин оннук булар эбит. Онон ылан биэрбиттэригэр үөрэҥҥин отой хайаатаҕаҥ дьэ. Үөрэн ылла. Үөрэннэҕиҥ дьэ. Көрөн ырыа хайда оҥоһуллар. Түүннэри күнүстэри олорон эйин дии курдук. Наһаа интиһигиир этим. То холуураттан бу хаҥа холуур хим бир тахсан эрэр буоллаххыт араас конкурстарга холо үрдэл индиан бар ди музыкальный конкурста онно кытта жуук кытта. Мин кыттыбытым. Хаһан хасылахха? Бу бу кыттыбытым. Быһылга. Аха, хай туох ситиһилээххини? Финалист буолбут. Хата эрэ үчүгэй батта финалист. Тиен тиен атын били концертleri ыллаабытым и. Дьиннээх курдук Дьиннээх. Мин Красная дорожка. Эми он үрдэлгэ хаһыддыбытым, үрдэлгэ билип үчүгэй манна кэлэн ыллаабытым үчүгэй байтык, гынан баран концертка пока что кистибэтаҕым диэбит. Аха, кыттыбатаҕын. Ох. Атын барта впереди буоллаач. Мин мин онно кытта иликпин. Бэт ким да ыҥырбат инде кытта. Дьоннор ыйталлар тоҕо ону ыллаабакканы кыттыбаккын интим бэтим баҕар кыттыам Аха. Биһиэхэ бу төрдөн икки отут аҕыста уон хэттэ номерга көрөөччүбүт эрийэн кэлбит, онно маннык ыйытар хэп. Аха. Уже ыйытан кэбиспит, ол иһин таххыбаппыт бу эфирга. Куйаар уолугар колледж культуры бүтэрбитин до дииллэр. Колледж культуры бүтэрбэтэҕим мин. А так билигин онно же үөрэнэ сылдьабын, заочно үөрэнэ сылдьабын. Онно билигин били преподавателлэрим кэлэллэр Ханнык салааҕа? билэр буллаҕым дии, бааллар. Билигин мин таабыта диэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын. Театральная, аудиовизуальная техника диэҥҥэ. А так урут буоллаҕына били эстрадный пение диэн баар этэ, ЭП диэн. Онно үөрэнэ сылдьыбытым биир сыл, онтон тохтоон хаалбытым. Ону ол көрөллөр, онно хайа кэм да үөрэнэ сылдьаҕын да диэн күлэллэр. Ата үөрэх бар бармат бай буллаҕа дии, сүүс сааска диэри дьэ дьабышта. Оннук. Билигин үөрэнэ сылдьабын үчүгэй баайдык. Сөп. Аха. Уонна туох диэн ыйытаары гынабын? Эми эриэнкэ э хуох. Аха. Это куйаар уол ыллыы турдаҕына биһиэхэ звонок бөҕө кэлбитэ. Аха, ол синтириһиргииллэр эбит дьон. Онно холобур бу социальный ситимҥэ эгин эн ырыаларгын, айымньыларгын сөбүлээн истэллэр дии. Холобур туох дииллэр үксэ дьон. Мин социальный ситимҥэ буоллаҕына били Чурапчыга хаһан эрэ конкурс буолбута дии кавер фест диэн дигитта. Чурапчыга онно кыстаарыбын били сиэ уолун ырыатын ыллаабытым. Өбүгэм аллаһыгар диэн ырыаны ыллаабытым. Ону ыыппытым. Онтон ол ол видеом буоллаҕына арай били тарҕамайта ватсапка. Били сиэ уолун оҕото диэн таһаабыттар этэ. Ол онно ваше звезданын уһуктубутум диэбиккин. Великина Бут киһи бөҕөтө эрийбит эгинитэ буолла. Социальный хитимнеҥи оттон ол. Ди тарҕаммытын кэннэ. Олох аҕаҕар маарыныыр эбиккин. Мин тугу этэбин да, миигин Ольга Сидоркевич сиэнэ дьаһаныллар. Э, майгына талларда. Э, арба какитока куяр ола билсе атты. Ага. Враг. Биһиги Бу эфиргэ скандал. Мин олох хайым мана мага кэллим. Дьэрэ дьэрэ. Туох буолбутай? Долгуйдаҕа диэн, мин сразу көбүтүм аны хадара ырахтан көрөн туран чугаһаба диэн. Аны мин хадара чугаһаан. Дьэрэ. Хоохту. Кистэлек ботах буолай тиэх қара туох буолбутай? Ырыа тастаһарбытым. Бир куплет, онно маннык конкурс хаябытым. Иккис куплеты ким самый үчүгдүк токуйдаабыт, ол киһи миин кытта совместно ырыа буолар Ол онно Сайдам диэн эдэр рэпер, ырыаһыт. Кини самый... Онно элбэх ыыппыттара видео. Алта он да, хетте он да баннык. Онно олох барыларыттан таламмын Сайдамы талбытым. Онно эмиэхэ хоруйбутун да. Олох продюсер, менеджер. Биһи били... Давай оҥоруохха диэн. Бииргэ ыллыахха диэн буолла. Мин көмөлөһөм. Ол Сайдам диэн уолу киҥитин запистаан маннык мастеринг хайаан. Дьэр онто туохха кыһырдын? Тон туохха кыһырдым. Билин кыргыттар миэремэрэ. Ол онно үлэлии сылдьаммын ити талааннаах оҕолор бааллар. Чурапчы мыннаҕайы онно мин үлэлии сылдьабын. Онно ол били оҕолор кытта маннык үлэлэһэн били маннык ырыалары записьтыы записьтыыбын радиоҕа ыытан маннык хайыатыы буоллаҕа дьэ. Онтон миэхэ ол ким этэр, Сайдам этэр. Кокетока конкурһакты хуммаарабын дьэ. А, давай дьэ молохпут Үчү бары, үчү байтух, ынырык үчү байтык, үчү байтык дигер хаятык бытчылар. Түүннэри күнүстэри клубка хаҥарылатан мөҕүллэ олорон үчү бай туу хаяпын кокетоканы хөбүлээбитигэр бии башы ай да үөр да үөр дии курдук. Браня. Видеоны кэсэпиппитинэн олох вай олох эмоция. Наһаа үчүгэй боллаа Чубатык баран испитэ, онтон таҕа, таҕа. О, чайти кыырбыккын онтон кэпсэт кэпсээр какитока хэп. Билигин Бурятияттан эриэн тиэн кэллилэр. Күндү доҕоттор дьары үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн, күндү сахам сирин дьоно. Привет, куоласпынан билэрэр киммин. Сөп, пожалуйста, ыйтыгын. Э, Мартаҕын да? Мартабын. Э, привет. Аха, Алика бу күөх экран истээччилэрин нөҥүө туох ситиһиини баҕарыахпын баҕарабын айар үлэҕэр. Махтал. Дьэ үрдүк ситиһиилэри. Аха, оны билэр курдук хоту наһаа элбэх талааннаах оҕолор бааллар, талааннаах дьоннор. Онно вопрос эйиэхэ ыйытыылаахпын. Бу наһаа ыарахан дии хоту ериттэн бу улахан саха эстрадатыгар тахсарга. Эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Маннык талааннаах, ыллыыр дьоҕурдаах оҕолорго. Оҕолорго дьэ. Аха. Оҕолорго киһи билибинник иднин хоту маннык ото баҕа санаатын хоту баран иһин наада. Олох били дьону кытта дьону кытта элбэхтик билсиһэн наада, бу творческай дьоннор кытта үчүгэйдик маннык билсэн хайа итинник потому что биһиэхэ манна улахан продюсерскай улахан центрда диэн буоллаҕа дии. Маннык лейбл эҥин диэн эппиһэпкэ претендиялары. Онну курдук биһиэхэ уустук оҕус гынан баран студиялар баалларын бааллар гынан баран хин биир хаҥа тахсар эдэр оҕо холобура маннык конкурстарга кыттан көстөн маннык сибээстэр булунан Кыбыстыбакка. Кыбыстыбакка. Мен наһаа кыбыстар этим дьиҥинэ. Киһи оннук буолар дьэ. Бастаан эмиэ тугу да билбэккин буллаҕа дьэ. Холобура, били бастаан саҥа ырыаҕайын бара сатаабытым миигин диэбит. Куттана долгуйа долгуйа диэбит курдук. Һэ. Ой, биһин ото бүрээттиэттэн кытта көрөллөр эбит батта. Ыраах сиртэн. Наһаа үчүгэй. Онтон туох диэйтааргынан бастакы сыанаҕа холобур тахсыбыт күҥҥүтүн өйдүүгүт да түгэҥҥитин. Төһө долгуйбуккутуй уонна ол күн ханыыгыт уонна холуур билигин тахсаргытын долгуйан бүппүккүт дуу суох да амантын хаҕалаах Миитан халахая. Мен булана бастакы сыанам класс этэ. Ынкыня диэн урок бар ди, үлэ национальный. Ол учуталлар маннык ырыа биэрбиттэрэ. Ол ол ырыаны били Төрөбүт алаас күнүн таатта ити еще баары. Ол оны наизусть береттим. Онно оны ыллаатым. Онтон хаҕаламмыта. Онтон долгуйбутум ада. Долгуйбутун. Долгуйа. Билигин наһаа долгуйбаккын. Оттон хим бир долгуйуу бар. На ол курдук буота. Би убай лэкиэс эппитин курдук долгуйбат булаххана уже аһаамынык толкуйдуохха наада. Долгуйар үчүгэй. Долгуйар үчүгэй. Эмоция берем. Миэхэ Айына. кыратык долгуйуу бар буллаан үчүгэй. Эмоция маннык Бытан тиийиэхти. Оннук бу. Кии буолан бата долгуйааппу. Долгуйар Куйаар буола. Мин наар долгуйа сылдьабын. Билигин Билигин эмиэ адьас долгуйа олоробут. куотан бырастым диэбит. Такканына көрбүтүм, аа, бата долгуйа турар этэ. Онно той, ото творческай дьоннор инен уратыгытти бил тахсаҕат, холур камера үлэлээтэ, эбэтэр концерт хагаланна, бартын умнаҥа биһэҕэ тунна туох да буолбатаан курдук биле этэргэ дылы хаайыңа хах диэбит курдук де. Болор Ди эн амаан буолла Бруно Марс диэбитин, Айина хөбүлүр ырыаһытын ханныгый? Не сотвори себе кумира диэн миэхэ. Барытын истэбин, а так музыка вообще, если честно, истэппин. Да? Потому что отон халын халыр тебебер. Бэм хуярык нахпана кырдык мехдирин олихин. Надлах булан истэбин. Хох. Хуяр буланы бар. Мен меломан улаам дьи. Ырыаны барытын истэбин. Наар истэһил баппы. Ата ол кут. Меха мен ол кут. Истэбин истэппин. Кафедрайын кирен көрөччүм. Кайкотокайын оны көрөр. Темин ди. Аха. Ата гул. Барын эте хитери түргенник буагайык биреме халына кассиякканы туохтан кыһыр хаджыбыккын. Куяр болот. Конфликт потом ата эн кайдах иддигүнү. Биһиги боллаган ол Аха, били. Ол ырыабыт тахсан испэтэ. Уже тахсыбата бир хил Ол сайынан куяр уолугар ырыа хакастаабытын. Миэхэ хуруйан биэрэр диэн. Кини бэйэтэ ылыннаҕа диэн. Ырыаҕытын оҕорон Хуруйан диэн. Энтузиазм анньаан. Онно той домнаҥа бис уһата кэҥэ Оҥором, оҥором диэн баран оҥорон испэтэ. Ол оҥорбот бириэмэтигэр мин уже оҕолоннум. Ыал буоллуҥ, оҕолоннум. Бум дэм таһардым. Чата бу бу эфир бытыгар уонна биэриигэ кэлэн Кокетока уонна куйаар уола ээлэстилэр диэххэ Уонна түгэннэн туһаан кылгастык эҕэрдэбитин. Кэрэ аҥардарга бу бырааһынньыгынан. Тапталлаах кэргэммэр Аленаҕа ийэбэр, эбээбэр барыгытыгар тон уонна бу хаҕа сирин аан дойду кэрэ аҥардарын эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй. Махтал. Айына. Мин эбээбин, ийэбин, Антонинаны, эдьиийдэрбин, барыларын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын, подругаларбын. Аны курутун мен курдук бу маннык сыдьын. Сибэкки курдук, сибэкки курдук үөрэн көтөн сыдьын. Наһаа үчүгэй. Мин эмиэ оттон эдьиийдэрбин, ийэбин, ийэм оттон көрө олорор, кийииттэрбин, наһаа үчүгэй кийииттэрдээхпин. Кэһигитини буоллаҕына бу кэрэн иһэр бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэлэхпин баҕарабын уонна барыгытын таптыыбын. Аха, хэп. Уонна оттон кэлэн иһэр кэрэ аҥардар күннэринэн мин токан эҕэрдэлиибин. Кэрэ аҥаар ыдьыппытыгар, айар үлэҕитигэр барыгытыгар эһиэхэ баҕарыам этэ. Өссө элбэх ситиһиилэри, саҥа айымньылары, саҥа ырыалары бу истээччилэргит элбии турдуннар, бары холобур сэҥээрдиннэр, элбэхтэн элбэх конкурстарга холобур үрдэл кыттын. Уонна саҥа ырыалары күүтэбит. Уонна көрөөччүлэргэ махтан биһиини кытта уонна биэриини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын ис сүрэхтэн аныскы эфирга көрсүөххэ дылы.